trabajan mi poesía por segunda vez y una gozada poder estar aquí con este ambiente tan horizontal y donde cada uno de nosotros vamos haciendo lo que podemos, ¿no? Yo los poemas que voy a leer van a ser de mi último libro, Cantar la vida, un libro que tuvo un proceso bastante largo en el tiempo, 13, 14 años, hasta que lo sentí acabado, un libro importante para mí y que partió de recuerdos o sucesos en mi vida que de alguna manera me han marcado y me han hecho ser como soy, muchos de ellos en la infancia. Y voy a empezar leyendo, tiene 3 partes, un pequeño prólogo. Voy a empezar leyendo uno de los 2 textos que inicia el prólogo, que son 2 apuntes sobre la escritura. Yo no quise hacer un prólogo explicativo sobre el libro, quería casi hacer como otro poema donde explicara lo que para mí es la poesía y lo que ha significado el viaje de cantar la vida. Casi como si fuera una poética, ¿no? Y es el primero que voy a leer. Se titula Lámpara en la noche. Cantar la vida es un largo viaje sin prisas. Durante 13 años estos poemas me acompañaron por islas y desiertos y han crecido conmigo hasta llegar aquí. En el cauce que son, riadas y sequías dieron forma al amor que albergan y al desgaste. Son himno de la erosión que son. Una crónica desnuda de sucesos en mi vida que jamás olvidaré y que conforman mi manera de andar, los lugares en que se goza mi mirada. Hay entre estas líneas cumbres y cielos y un camino. Conmoción a menudo del hombre que evoca la luz de sus edades. Paisajes en la niebla, donde siempre regresa el corazón cansado. Clama el verbo en la sangre. Ya ves, muchos años para escribir esta canción, una sola canción donde mi alma se reconoce al fin y se confía, al igual que lo hace un niño al verse en las aguas tranquilas de un pozo. Una canción sola y una oración donde es posible sentir lo grande y lo pequeño, la desmesura dentro del fuego, el temblor y el vértigo. El punto de partida fue el deseo de dar sentido y música a algunos recuerdos hermosos y terribles, insistentes como sueños que se repiten por desvelarnos su verdad. Una fuente escondida en el desierto. El dolor y la dicha van juntos en la vida. Existe una alianza en sus metales. Son brasa y nieve, expresión del desconcierto de estar aquí y ahora, sin un porqué, andando hacia la nada. La poesía no es conocimiento, es un vuelo a lo profundo, es polvo en la luz. Es encender una lumbre en el centro de la noche, un paseo por el amor y la muerte. Pasos que se demoran frente al árbol dorado del otoño. Un niño solo bajo el sol. Los rostros que conforman nuestro rostro, el viento golpeando la carne estremecida. A menudo me perdí, por eso escribo. Soy poeta por necesidad y no me queda otra. Es la mejor manera que tuve de atravesar las selvas del hambre. Cantar la vida es un puente capaz de unir las 2 orillas con la voz. Ejercicios de desaparición donde nombrar las cosechas sin lluvia. No sé, eso siempre lo sentí. Esta explosión dulcísima al asomarme a los acantilados. No sé nada, mas estos versos han edificado mi casa, mi ladera, me conceden un lugar donde es posible habitar y encender un fuego, reconciliarme con lo que fui, con lo que soy. Lo sagrado y lo real, la nube y la savia, la belleza y el espanto,
todo quiso ser aquí elegía y aventura. La poesía pretende la eternidad, constata los derrumbes, manifiesta lo invisible, le da voz a la nada, destruye las fronteras. Mirar y ser mirado, qué misterio, y andar. Lo demás es humo. La poesía me concedió conciencia de la luz y el aire, una rebeldía descalza en el camino, la resistencia contra la destrucción. Ahora me pregunto, ¿qué sucede? ¿Cuándo nació dentro de mí el caudal salvaje de este río que me arrastra? Miro el cielo en esta tarde y lloro. En mi viejo corazón se abren rosas inesperadas. Es posesión la sal. Una mirada que cree, eso es poesía y es consolación. La fuerza de todo lo que fluye y es murmullo. Todo cabe si hay verdad de amor en las palabras. Más cerca de la muerte, doy gracias a la vida por confiarme el sentido del verbo, su lámpara en la noche. ¿Tenéis un poquito de agua? El poemario está dividido en tres partes. La primera parte se titula Inclinándome al daño. La encabeza cada una de las partes una cita de San Juan de la Cruz, en este caso es "Oh regalada llaga", y habla de los sucesos un poco, algunos duros de la vida. En este no es el caso. El primer poema que os voy a leer, El Padre Dormido, pues el poema intenta hacer ese pequeño imposible de juntar el tiempo pasado y el tiempo presente. La casa de mis padres con la casa real de Ulloa, que tiene un pequeño jardín. Mi padre no está, pero mi padre está sentado a mi lado, igual que hacía cuando iba a visitar a su casa. Nos damos la mano, se queda dormido, está paseando por el jardín y mezclamos lo posible con lo imposible. La poesía creo que no tiene fronteras y yo desde luego soy un lugar donde me siento más libre. Hay un pequeño homenaje también en este poema a un poema de Borges, donde habla de su padre que está en un patio con una parra. El Padre Dormido. Es diciembre en un patio del pasado. Mi padre está sentado junto al muro en la casa vacía de otro siglo. Su rostro tiene el gesto preciso de una fuga. No finge su materia ese cauce de sed que anhela el agua. Nada aprieta en sus manos para darse, me regalan la nube del no ser, el ramo inaprensible del vacío, el resplandor del mundo donde el breve jilguero eternamente canta en el granado. Es diciembre en abril. Es diciembre en abril junto a mi padre. El sol, el viento, el sol, alcanzando mi cuerpo, sucede en otra edad, alumbra la materia estremecida. Mi padre no está muerto. Mi padre se adormece en su sillón y yo soy su fantasma, soy su sombra en la espalda del tiempo miserable. Mi padre se ha dormido, está a mi lado. Mi padre no está muerto. Está soñando aquí el río que me arrastra, mi cauce y su caudal. Mi padre no es del humo, alcanza la razón de mi escritura. En la tarde se agota la hoguera de los cielos. La lluvia está cayendo en la espesura, la araña se columpia. Mi padre, la muralla, no es memoria. Yo sé que todavía aspira a los jazmines de un patio abandonado y la casa no existe. Mi padre está conmigo, su mirada, su sangre alborotada en los estrechos conquista los dominios para ser. Miradlo en su sillón, no está vacío. Miradme
en el imperio de la nada, la vasta llamarada de su luz. Es solo posesión cantar la vida. Mis manos, al mirarlas, son las suyas. Hoy llevo sus zapatos al andar, con su cuerpo me arrimo a las paredes. Detrás de las cortinas de los años, un niño está espiando todavía la amada gravedad de su silencio. Sus manos acarician, algo cede en un muro de tierra, el tiempo ilusionado, el rostro de su padre, que está muerto. En la segunda parte recoge 4 poemas en torno al amor, en algunos de ellos con la evocación de los primeros encuentros entre 2 amantes, en este caso con mi mujer, con Teresa, cuando nos conocimos, y un poco como si quisiera rescatar aquel momento sagrado que es el momento que se nos da sexualidad y amor y conocimiento, ¿no?, de la persona a la que queremos. Esta parte se titula Tu materia salvada, lo introduce la cita de San Juan de la Cruz, y mátenme tu vista y hermosura, y el poema que os voy a leer se titula La sed y la saliva. En el apartamento los dos están desnudos. Él abre las ventanas, no tiene voz, ha perdido su nombre. El mar es su discurso y todo es la canción de las espumas, el murmullo en la noche de la sal. Dentro y fuera es lo mismo, las olas y la vida contra las rocas. Los amantes se muerden, se abrazan en la cumbre por caer, se lamen las heridas, se golpean lo justo. Azota el oleaje la bahía, las bocas alcanzan su sabor. Asciende la marea, inunda el arenal. El cuerpo será el alma, lo adivina. Desde el primer abrazo irán hasta el final. Él dice, quiero beber de tu saliva, y le sonríe desde un lugar remoto. Solo tengo mi voz, dice, nada me queda del acantilado. Ella asiente, entera le regala la redondez de sus hombros, los ríos del deseo hasta su axila, la rosa de un quebranto. Ella sabe quién es, en uno de sus ojos se ha llagado. En las cimas del darse acepta su pobreza y le entrega su olor de bosque intacto. No anhelan en su cueva nada más, y afuera el viejo mundo les iguala. La embestida del mar contra las rocas, el estruendo del viento y las espumas, y la dulce explosión en la piel que florece, ese roce absoluto que nunca olvidarán. Ella anhela caer, no sabe dónde. Desde un cielo tangible le sonríe y brolla el manantial desde la seca tierra del estremecimiento. No existe nada más, se reconocen, se miran desde siempre. Ella muestra su lengua, lo adivina, está encima del hombre y lo contiene, conoce todo origen de la fuente. Las partes se componen de lo roto, se juntan los pedazos esparcidos. Ella dice su nombre, es libre su belleza. Los cuerpos son el alma. Desnudos no son nadie, se diluyen en música y sudor. Lo demás nada importa. En clamor estampida, junto al fuego, abre la boca hermosa para él. Desde el caño abundante de su lengua, él acepta, todos son las aguas. Hasta la sed y el vaso de su boca resbala por la piedra la saliva, la miel salvaje, el amor y la furia.
En la tercera parte tenía marcado... Voy a leeros un poema donde intento tender ese puente entre el niño que fui y el hombre que soy, un niño que ya me fascinaban los árboles como el hombre que soy ahora, ¿no? Y tengo un recuerdo muy intacto de mi infancia, iría primero, segundo de primaria, porque me acuerdo perfectamente del profesor, fue el mejor profesor que he tenido, don Pascual Salvador. Y yo ese día era un día de otoño porque estaba fascinado con el sol que entraba encima de la mesa y con el viento y la caída de las hojas de un chopo. Esa imagen la tengo como intacta, ¿no? Y me viene a menudo su recuerdo. El poema se titula Dos árboles y un otoño porque tiene dos partes, ese primer chopo de la escuela y otro donde 40 años después el hombre que soy en el patio de su casa y ante un granado que él mismo ha plantado está igualmente fascinado por la caída de las hojas y se reconoce y se reconcilia con la visión del árbol. Dos árboles y un otoño. El chopo de la escuela. Ya es hora de creer en algo indestructible. No buscamos saber entre el amor y el tiempo. Aquella luz antigua es presente, jamás se desvanece aquel sol en el árbol. Fuimos la plenitud alguna vez y la tristeza. Mientras habla el maestro, el sol es lo absoluto. El niño en la ventana lo desconoce todo, atiende a un resplandor que dentro se hace música. Hay una voz de fondo que murmura palabras, pero él vive en la luz que se derrama, en los chopos del viento de qué otoño lejano. De vacío a vacío, mitad sol, mitad sombra, se desnudan las ramas con el viento, su mirada acepta la promesa, el árbol contra el cielo, la danza de las hojas ocres, rojas, ardidas, cayendo hasta la tierra. Eso sí lo conmueve, es sorda en sus entrañas la explosión. Lo demás no es el mundo, nada importa. Lo demás no es la vida, lo demás es un río de credos y miserias, fluyendo por las tierras de la inutilidad. Dos, la verdad del granado. Acabo con él. Pensaba que me he pasado de tiempo. 40 años después, al amparo de un muro, hay un hombre sentado en una piedra. Al igual que aquel niño se afana en el sentir, está llorando y el mundo se le da. Se enfrenta a la belleza del granado y sus frutos, al rumor de la savia en las ramas del frío. Hay algo en el otoño que lo empuja muy alto, a lo profundo. Un minuto levanta sus brazos a los cielos. Es presente y pasado su temblor. La nostalgia golpea con qué gozo. Hay algo que no cambia, está desnudo. La estación se repite y él es otro y el mismo en el jardín. Porque está donde estuvo, frente al árbol, posee una certeza. No es destrucción el tiempo, lo perdido. Hay un hombre sentado en una piedra. Aún vibra en su ahora aquella luz. Es todo cuanto tiene. El árbol contra el cielo. El misterio del sol sobre sus manos. Lo demás ya no importa. Y el alma se seca.